Di Masak Bayan. Adakon, Lena. Ay na. Nasaya at mat. Kunak na madamdama ka pa ya sumangpot. Ako na mat nga ag-overtime ka. Nalpas ko mo tin dyan aramidag. Isa, husto mo tin na dyan 3 oras nga overtime ko. Sigurado mabisin kan. Nangan gaya man ni Louie. Imunan, ta mabisin ka nun. Nasaya at mata. Ta narigat na makinin no rekit din. Kahit sa kangay, nangan ka kumamot din, bakit? Agid dantan. Sa anak pa'y mo't mabisin itay nangan dyan anak ta. Ay, kasta ya. Katayan nga rodan ni Louie. Adan ay, tisilid na. Nasayat nga rod. Ala, mabit lang. Tayo nakagpalas tapno makapangantamatan kat ni Rabiin. Sige nga rod, tagid asara ko. Apag huston to, inton makapalas ka. Aywan, bakit? Nagsweldo akon. Apag iso nga rod, tapno makabayad tayon iti abang inton bigat. Kan adaji, ibagbaga di anak mo agatangan na kano nga, arwatan na para iti pagadalan. Makamukan to na, no niya ti kasapulan nagatangan para dito balay. Kan kastamotan iti pagpagatang niluwing anak ta. Sige, siyakton ti makaam mo. Ay, apag iso man lang ti nasweldo ka para gastos tayo. Aging gainton sumaro naman na nasweldo. Kasta talaga, Rico. Naimbagkit di ata da, kan mayan anay mat. Di kaya't ko kumamot, daytay nawadwad mo't daytay adamot masobra. Madanon to dayta, anya ka kadi. Agyaman talaangan ta uray kaskasano, saan tayo makamkamtod. Sana kaskadagiti da dumaan na iyutang danton ti sweldo da sakbaya maala da. Ay, sa bagay mo't kit di Tinamin mapampanunot mo. Ala, maturog kakit din. Tapno makainan na kamutang. Daddy, Domingo ita. Saan tayo kada mapanagpasyar? Saan man, anak ko? Nga mapandayo pa'y makimisa, sakbay ang mapanda kay pasyarwan? Yes! Kung naklakit din no saan tayo magpasyar ita, Daddy? Pampanunutot nga rod adumagas tayo matidyayan da lolo kan lolam. Tani, medyo nabayag mo't pasitan na ditay na sarungkaran ida. O sige, Daddy, kayat ko. Mailiwak mo ten kada lolo kan lola. Sige. Mapan ka nga rod agdigosan anak, tapno makasukat kamutan. Ibagam ka ni mamim, adarasan na taginaw, tapno makaruwar tayo mutan. Wan, Daddy! Bagbanta nakapasyar kayo, Rico. Mailiw kami matan kaniluway. Pasensya kayo na ita kami manlangan ang nakapasyar tatang. At na ngamin inasikasok ka dagiti kalabas. Kano da doma? Kaya't kumati aginan na tong galawan trabaho. Sa bagay. Ay, kumusta mati trabaho nga anak ka? Okay lang mo tatang. Oray kaskasan no? May saksakad kumot ati pamilyak babae niti trabaho. Kasanaw kat agab-abang kayo mat ngamin iti apartment. Di supay abay bayadan yaw. Gagangay na atatang. Well, nagamno umanamong kayo kumaiti singasing mikan ni nanang yaw. Adito kayon nga agnaad. Di supay kumamot ti maimpad yaw. Apag baybayad yu iti binulan nga abang yaw iti pagnanaadan yaw. Nakababain mat makilublubon kami pa lang dito'y tatang.
Anya kumati kabain mo katwa kami lang mat kanina ng yutitaw. Nakalawlawa na ito abalay. Tatang, Ibagam ko ni Lena, dito'y kayong ngagnaad. Tauray isumula na itan at may tulong may kada kayo. Mala, bayan nyo talukuyok manin ni Lena, tatang. Talaga, mabait niya na makikabalay kada kayo kan ni Nanang. Nabayagan nga alalukuyan da kami dagiti katugangak a makipagnaeden kadakwada manang Emmy. Taisupay kano a maimped mi ti pagbaybayad mi iti abang. Nga mabainak ngamin a makipagnaed kadakwada. Nilakay ko ti buridag kadakwada nga agkakabsat manang. Addan ije balasiw taaw dagiti dua ken pamilyado dametten. Mangup opisina ti asawa ngam apaghusto laeng ti masusweldo na a para gastos mi iti inaldaw ken para iti panagadal ti anak mi. Saan akas kadagiti kakabsat nila kay ko ti estado mi iti biag, iso akayat dagiti katugangak ti tumulong kada kami, babaan iti panagnaed mi iti pagtaenganda. Awan mo't ket di ti makunak kadakwada, tanasisingpat damet anak ikamangak. Agingga iti maysa nga aldaw, pinaayaban dagiti katugangak nila kay ko, taadda kano napatag a pagsasaritaan da. Kadijay ko na yung importante nga ibagayo, Nanang, tatang. Naimbag tayo may karikaw. Di Nanang mula nga hindi mangibagakin ka. Imbawag namin ni Manong mo idirabe kung kumustaan na ka, kastamot ti trabahom. Di imbagayo ko mga ijelat tasigod at ipagtrabaho wak, Nanang. Isumot ti kunak, kat padpadamag na, no kayat mo kano ti agtrabaho iti pagilian nga ayan na. Anya? Mapanak agtrabaho ijay? Kunana, Nanang? Enrico, kaya't nakamot at tulungan di kabsat mo atap no sumaya at ti panagbiagyaw. Amo na nga minasaan matunay adakkel ti sweldo mo iti pagpapaayam. Anya ti makunam anak ko. Ni Manong mo kanaw ti manggastos iti ipapan mo ijay. Nagsayatan ngayon, Nanang. Kasla kayat ko dayta nga idijaya ni Manong Ay dinasaya at no kayat mo anak ko. Sayang ti oportunidad nga idijaya ti kabsat mo. Saan laday tari ko? Mabibit kayo pa makaurnong kanila na iti para iti masakbayan ti anak yo. Kastamot na ati pamilya yaw. Sige ta, ibagak day ta kan ni Lena, tatang. Nanang, talaga kaya't kumutan di mapanagtrabaho di balasiw tao, barang sumayat mo tan di panagbiag mi. Malanga road, ang lukuyom di asawam. Amok apalubusan na kadayjay. Tim ako na miti idijaya kanyak ni Manong ko, Lena. Mayat na mayat, ngam maiyadayukan akada kami. Kasta talaga. Masapol nga agsakripisyo tayo, no kaya tayo alumong awti pa nagbiag tayo iti kinarigat. Kasla nagrigat ngamin no madayo ka.
Iti damo lang dahi tabakit. Mayroam tayong tumutlaan. Diyak mo't kumakayat ti umadayong sayang nga minti oportunidad. Para dahi iti pamilya tayo, bakit? Sa bagay? Isa pa nga asim, tauman nugot ka kuman. Tapno mapasaya at kumatan ti panagbiag tayo. Kaya't kumati maadan iti bukod abalay. Kat amok akabailan tayo dahita. Iti kanitong agtrabaho akon iti abroad. Nakapagsarita kayo ka din kani bakit mo, Rico? Wananang, kinasarita ka na imbag may papan iti jaya kanyak ni Manong. Kat nalukoy ko. Iso na lang ta, awan ton ti kadkadwada iti pag-abangan mi nga apartment. Saan a problema dayta? Di iyakar mo edad dito balay. Kailala ti pag-abang yaw. Kakaiso na nga daday ti balay ang mabalinda pagyanan no makapanaw kan. Mabayin ngamin ni Lena makikabalay kada kayo, nanang. Anya ko matikabain na. Uray day talaangan ati maitulong mikan ka. Yay saan kayon nga agabang. Urnungan nyo laangan ti pag-abang yaw. Ipalawag mo day ta ni Lena. Dua kami matlaang kanitatang yung agbalin na kabalay da. Sa bagay, kan nakamkampantimot lang ti panunot ko amang panaw kadakwada nga gina. No dada iti poderiyo, nanang. Iso nga road, ti kong kunak da ita. Ala, iyawag mo nga rodan ka ni Manong Mau, akayat mo ti mapan iti ayan na. Kat apaman amakapan kan, iyalis mo matandag iti aginam dito'y balay. Sa amin na napapeles ko ang mapanitipagilyan nga ni Manong Kulena. Ag-flight ako ni Timabiit. Talaga nga inyapura ni Manong tipapan mo Kat masapula makaalis kayo mutan ijibalay da nanang sakbay ti flight ko. Anya nga ron ti maramidak. Uray mabainak. Masapul amapan kami makikabalay iti anak mo. Awan ti rum mga pagdanagang bakit. Amumot anasing patag iti dadakkel ko. Kaya't damat ti tumulong, aging kay ti kapailanda. Iso kaya't damapan kayo agnad ijibalay. Ornungon talaka nun ti pag-abang tayo ditoy. Sa bagay, adamot punto dananang. Dakkel mo't abanag ti pag-abang tayo talaga. Ano kasta? Aging pakit ang arodan tapno makaalis tayo adagos ijibalay dananang sakbay nga ag-fly tak, Lena. Nadaras na iringpas ti amin nakasapulan ni Rico iti panagabrod naman ng Emmy. Kat uray no agkadkadak ko awan na aramidak idi imbaga ni Rico, makipagnaed kami kanong agina kadagiti dadakkel na. Kas inlanad kon, awan ti makunak kadagiti katugangak tanasingpet damanang. Sumagmamanulaang nga aldaw nakaakar kami ti balayda, nagflighten ni Rico. Kampante matiriknak iti panagabrod ti asawak,
Dakat nga rod ijay ti kabsat na. Kat amok adi na baybayan ni Rico. Gagangay ti makikabkab balay, masapul a makibagayak manang. Naanayas mo ti taray ti amin. Aging ga idi mangrugin nga agi patulod iti kwarta ni Rico. Hello, Lena. Kumusta kayo ni ti anak ta? Nasayaan kami, Matriko. Kumusta ngayon mo ti pan nakikabalay mo kadananang kantatang? Awan mako na, Triko. Tanasingpat dangag padpada. Nagragsak nga ro di anak mo. Tadanda tatang akad kadwami. Kan ado ti kaayayam na ditoy. Nasayat mat nga rin no kasta. Aywan gayam. Mangrugin nga gipatuludak iti kwartayo, Lena. Nasayaat mo, tamababain akon kadananang. Bayad nga di saan mo apa nagipagpatulod. Isuda amin ti agas-gastos di balay. Sana bale. Ta kunak mo't aso katakto ti amin na gastos da dita. Ada ko may pakaasik kan ka. Ada ngamin kinid daw ni nanang. Anya dayta? No, mabalin ka no. Isupay lang ti pangipatuludak iti kwarta. Tay sulangan ti mang iti allowance yung agina. Di kagdanag ta ornungan na kanumot dagiti patulod ko a kwarta. Tilaang allowance yo kan dagiti maigatang kadagiti kasapulan di tabalay ti maigisay. Ibang kuna kano ti daduma. Apay ani nanang pay. Awan ka di pa nagtalagyo kanya? Saan mo nga iti kasta? Kaya't nakakano atulungan ang mga urnong iti sweldok dito abroad. Di ka kano agdanag, ta saan na agastusan ti patulod ko a kwarta. Pagustuhan talat na ni nanang, tapno saan mo niya agsaksakit tinakam na. Katanya pa'y nga rod nga ti serbing nga asawam. No ni nanang matgayam ti pangital kami ti sweldong. Lena, di ka nagpaspasugnod. Sana bale, taitad na mo ti allowance yung nga agina. Apayan bakat? Nakasukat ka man, papanam. Mapan ko man alaan di kwarta nga impatulod ni Rico. Apay nga asikati mapan mangala. Rumbag kumaan ni Lena ata iso ti asawa na. Imbagak nga rod asyak ti pangipatuludan na. Tapno matulungak ni Lena nga agurnong. Sana balay ta itod kumot ti allowance da nga agina. Sana na yung kalintigan tayo tabakat. Nalangan nga ti makuna dyan manugang sa. Nay, anya kumangay ti makuna na. Kat maitad mo ti allowance da. Kat maidulin mo ti daduma. Ay, saan ka na makibiyang lakay? Nalpasan ti tungtungan mi ka ni Rico. Kat naibaganan da ita iti asawa na. Naala ko, diyan patulod ni Rico, Lena. Adtoy, ti allowance yung agina. Kan di mon panunutan ti para iti balay, ta siya akong ti makamaw. Indi po si tukbatan iti bangkaw ti daduma. Agyamanak nanang. No dapay kasapulan nyo, ibagamlaang kanyak. Ay narigat kayo ang makaurnong no nagastar tayo dito balay. Iso kasapulan ti agimpod, ta kaasi di asawa, medyo balasi utao. Uray siya kung ti makitsenda nanang. Ay saanan Lena, siyaklatan. Ibagam no anya ti kayat di anak mo awang basida ta iso ti gatangag. Sige nga rod nanang, no dayta ti kunayo. Damagaklatan iti apu ko yo,
no anya ti kayat na. Ti sasaadak dito abalay. Kasla anak nga asawa ni Rico. Kaninanang mo ti makakaamo amang igigam iti kwarta nga ipatpatulod na. Basta na itadnan ti allowance mi nga agina. Ison ti makakaamo iti amin. Ultimo ti panakitsyenda. Ay, aginggat kaano nga taaya maanusak ti kastoy. Pampanunutak laang ngamin di impakaasi kanyak ni Rico. Palugudan mi kano ni nanang iti kayat na. Sapay ko mga rod, taagpay sa maururnong ti patpatulod ni Rico. Tano saan? Agbabawin to iti nakana, no awan nagmamaayan tinagbanugan na ijibalasiw taaw. Tadi namot ngamin intalek kanyak. Umawawag ni Rico. Hello, Rico. Nasapa ka man ngay mawag? Wala na. Excited na kiti ipadamag ko ka. Apay, anya launay ayaday ta. Tamarik na ka, kasta unay tiragsak mo amang ipadamag. Ay na-aprobaran ti pakada kiti boss ko pa nagbakasyon ko dito Pilipinas. Sumangputak kiti mabait pa kay. Agpay, so Rico? Wen, kita mo? Medyo agbayagag dita. Tasanak kat nga rod anak kabakasyon na dagos iti mayak dito eh. Kasta aya. Ay na, maragsakan na Rico. Sigurado ang maragsakan mo't unay di anak mo. Apaman nga ibagak nga agawid ka. Magagaranak nga rodin, Lena. Danda ni iguyod ko lang kumandal daw. Aywan gayam, kumusta mo't dananang? Okay kayo laan? Awan problema. Lena, amok nga dati sakit tinakam mo kanyak. Mamati ako maawatam tumod lang ti amin. Dinak pa kadanagan. Kabalak da ito'y. Awan ti problema mi kaninanang. Nasayat na rin kasta. Ala, orayin yung arot ti panagawit ko ha. Sanda ko nasukunin. Agdiretso aktulatan nga agawit dita. Sige, nung isuti ko nam. Aganad ka nga rod. Iyawag mo to no kaano ti sangpot mo. Tapno makapagsagana kami mat dito'y balay. Kumde asawam kundi inam amang isagsaga na iti pangsarabo na iti isasangpot mo urikaw.
Ay na, nagragsak kami ta nakaawid ka si kakarad kan anak ko. Kumusta mo't dananang kan Lena nga tatang? Awan ka diti sa bali amadmadlaw yu kadakwada? Amok ti kayat mo asawaan Rico. Kat mamati ak nga dasaksakitan tinakam ni Lena ngum bilibak ija asawam anak ko. Tawa na pulos timpakita na amadi kan ni nanang yaw. Nagtali na ti panagraam na kada kami anaganak mao. Amo ka nasingpot ni Lena tatang. Kat sana ka nagkamali nga iso ti pinilik nga agbalin ni asawa. Ken inadagit agbalin ni anak ko. Awan makunak iti asawa am anak ko. Iso anagasat ka kan ni Lena. Rico, tatang, umay kayong tamahan tayon. Agur-ura yung dananang kan Louie di kusina. Ay, kastaya, Lena. Uwan tatang. Mala, umay kan tatang. Magagara na kun amangan ka dagiti na iluto amakan. Namiss ko dagijay, tatang. Itatanalpas tayon anangan, kaya't kung agsasarita tayo Rico, Lena. Ada ka no ti napatag, ngay baga ka na kayo ni nanang yaw, anak ko. Anya day tananang. Umunay ti amin, kaya't ko ti agyaman kan ka Lena. Ta itilaksid ti amin, awan apulos ti impakitam amadi kada kami kan di tatang mo. Bayat ti kaadayo dito'y balay. Anya kumaga po apakitaan kayo iti madingay nanang. Anya kumatipam ko ta kamaramid iti kasta. Amo kanak ko, adalimad nga imimpanam asakit tinakam kanyak, gapo iti panakibiyang ko iti kwarta nga ipatpatulod ni Rico. Ha? Amo kasaan at talaga ama iparbeng. Inuray ko atub ngaram ti inaramid ko. Ngampulos asaan mo nga inaramid. Kat gapo iti dayta. Sa anak an apaay iti panang subok ko ken ka. Nanang? Saan na nagkamali ti anak ko ang asawa ken ka Lena. Maisa ka apagwadan nga asawa. Do sa bali laang dayta, sigurado nga inapan akon. Wano saan, inapa mo ni Rico. Diyak to aramidon day takada kayo nanang. Nagsamakada kitimbaga kanyak ni Rico. Adumtang to ti panawan, amaawatak ti naramidyo. Kaya't ko nga itaday to'y alibreta di bangko kada kayo gagasawa. Linaon day to iti kwarta nga impatpatulod mo Rico. Naala. Kitain nyo, no mano tilinaon na. Hantoy. Nanang, apaya kastoy kadaklagatad ti linaon day ta libreta? Uwan magpaiso nanang. Saan ay ako nayo ada kayon ti makaamu iti amin? Ultimo dagiti kasapulan diti balay? Payakas na ti allowance mila ang iti apo ko yu tinaikisay iti patpatulod ni Rico. Mala, sa akong ti mangilawlawag anak ko. Malaksid iti allowance yung agina. Lena, awanan ting kisay ni nanang yu iti patpatulod mo, Rico, anak ko. Ha? Ngam, kasanan dagiti gastos yu diti balay? Ni nanang yun ati nakakaamoy ti amin. Sa dapay source of income nga oray kaskasanaw. Manumot laangan nga iti kananda nga gina. Saan ang nagarbo ni Lena anak ko? Uray anya ti ipasangom kadakwada, awan ti reklamo da. Ultimo ti anak mo. Nakitak no kasano a pinadakkel ni Lena ti anak yo.
Iso adimakkel anasingpet nga ubing. Di dabaw, anak ko. Sinungat ko ti inayaw, maipapanitipan na kibiyang na iti kwarta nga ipatpatulod mo, Rikaw. Ngam tinakdaran na ti kayat na mapasamak ide. Ti kayat na nga aramiday. Aging ka napaliiw ko ti aramidan na kat nagdamagakan kwa na. Agad day, di nan inlimod kanyak tar aramidan na. Diyak amo no, anya ti sawak, tatang, nanang, nakababain ka da kayo. Lena. Awan ti rumbang apagbain ang balasang ko. Siyak ti rumbang adumawat iti dispensakan ka, gapo iti inaramid ko. Awan ti basol yun, nanang. Agyaman nakit di kada kayo. Nagsayaat kayo adadakkel ni Rico. Kanagyaman na kiti pa ng tarabayo kadagita aginak. Kabayatan ti kaawan ko ditoy, tatang, nanang. Awan ti rumbang pagdanagam kadagiti aginam kabayatan ti kaawan mo, Rico. Da kami kan ni nanang yaw ti makaammo kadakwada. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Ni Apo Diyos ti makamo amang subalit iti kinasayaat yu kada kami. Kumusta ti check up ni nanang, bakit? Nagdanaga kita inyawag mo nga ipan mo ipa-check up. Nakarkaro pa'y kanyak Nakitak namin nakasla sa bali tila nga na itay. Sapay itay ayabak amangan kat kuna na maulaw ka no. Isong impa-check up kun Kat anyati ko na di doktor na nga Ngimato ka no ti presyon na. Iso asinukatan jay doktor na jay intad na maintenance ni nanang. Kan adapay inayon na asabali nga agas. Gimatang ka kuman na to, net. Wen, nakagatang akon. Masapon ngamin nga agtumar adagos itay. Kan ingatangak mutan iti prutas. Tanapintas day jay para kan kuana. Agyaman ak to, net Naimbaglangang tanda ka. Kaasimot ni nanang no mabaybayan. Apay ko maabaybay aknay. Di kagdanag, takanayon mo't abambantayak ni nanang. Pasensya ka na. Sigurado nga awan man nabati ni tinyawat ko kon kaaswildok. Alangan mo't asaan ta agastusan ni nanang. Diyak mo't kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Sana bale, tanag pa overtime di boss me. Ag-overtime ak tapno manayunan ti ientregak kan kaaswildok. Kita amat ba si Taboni? Amahan no si kamot ti agsakit no abusom ti bagim iti trabahom. Saan? Amo ka marigatan ka nga gibad budget. Sakit mainayon pa iti kanayon na panagpaagas ni nanang ko. Ganda iti maintenance na. Okay laang. Makalungaw tayong tumatlaang, Bonnie. Tinapatag, awan dakas ang mapasamak iti uray asino kada tayo. Nanang, kumusta tirik nayo? Ay nasaya at matan anak ko. Sana kas itaya kala at matan na ulaw Anya ngamin ayatar aramidan nyo. Saan kayo kanumot ngamin ang makatal na ko na nito, net? Nakarkaro ako mapsuta na awan aramidak anak ko. Kan ba isa, saan mo't anadagsan at trabaho di mapanagkara, di taparangan. Saan niyang paiso? Ngam nagdaga ang itati panawon nanang. Baybayan nyo ngamin dagita. Agtugtugaw kayo latan dita balkonahe no masikuran kayo dito o nagtibalay. Ikaasimot ngamin di asawam arikos-arikos dito balay. Trabaho nanti amin na trabaho. At dapay dagiti ubing parubuatan na mapanag-eskwela. Kabailan na day tananang. Narigrigat no dadakas ang mapasamak kada kayo. Manipod ita, tungpalin nyo amin ni ibaga kada kayo nito, netwine. Nalawon anak ko. Di nakpakadanagan.
la maturog. Mapuyatan kan Dapay trabaho minton bigat. Ada ngamin pampanunutok to, net. Anya dayta. Anya ayat timang burburi-buri ti panunot mo. Pampanunutok ngamin niya awan ti mapasamak iti biyag tayo. No, kastoy lang ti klase ti trabaho. Adapay ni nanang anas ka na taripatwan tayo. Saan kumamot nga itulok ti Diyos ng kasanon no adan mapasamak kang kuana. Pangalaan tayo nga iti gastusan tayo. Sa bagay, gusto ka lakay. Ang apay ay aday tati pampanunutem. Tonet, naskan nga isa ganaan dagita abanag. Iso ang mapampanunot kong ti agaplay langan iti trabaho iti balasiw tao. Agabrod ka? Sigurado ka? Uwan, Tonet. Tapno makalungaw tayo matbasit Ada di agency ng ibagbaga di katrabaho ang mabali na pag-applyan. Sika day tati amom anasayaat. Desidido akon. Mapanak iti agency ng ibagbaga kanyak ti katrabahwak. Agaplayak langan iti trabaho iti balasiw tao. Kumusta ti papan mo iti agency, Bonnie? Swerte ka talaga, Tonet. Talagang ado ti kasapulan da nga agtrabaho iti balasiw tao. Nang runa iti factory iti Taiwan. Ijayin ti nag-applyak tapno makapanak adagos. Ay, sapay ko mga rodlakay, tamapagasatan ka. Taday tamot ti arapaap mo. Para iti pamilyata, Tonet. Kan para mutan ka ni nanang ko. Kayat ko, di saan kayon to mutan ang makamkamtod. Nang runa iti panagadaldag iti anak ta. Kasta mo tindag iti kasapulan ni nanang. Basta aganad kay ti papanam Amok nagagat ka. Iso asigurado ang magustuhan dati trabaho iti factory. No bilang mapagasatan ka maala ijay. Dakkel tinamnama ka maala ijay, Tonet. Ado kami ang nag-apply para iti factory worker ijay Taiwan. Ngam dakkel tinamnama. Kanayon positibo ni Bonnie nga asawa, iti anyaman akayat na agunudan man ng Emmy. Kas kumalaangan iti panag-apply na nga agabroad. Iti ababa sa Rita, nakapangarod ni Bonnie nga asawak ijay Taiwan, tapno agpaay a factory worker ijay. Kas taunay tiragsak mi ka ni katugangak manang. Nabati nga rod kanyak dagiti dua nga anak mi nga agis eskwela, ken ti masakit a katugangak. Inyunay-unay ti asawak, ajak kanubaybay-an ti inana, ta ipawit na mo't ti amin akasapulan na. Tinungpal ko nga rod ti pagrebengak kas asawa na ibati dito'y Pilipinas manang. Adu dagiti naragsakan iti panagabrod ti asawa, ngem adulat tamot dagiti saan manang Emmy. Kayo matgayam day ta Uncle Isko. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Aywan tapasarak man ni kasinsin iseng. Kumusta nga ni nanang yaw? Medyo mayat matan Uncle. Nakarecoveran iti panagsakit na iti napalabas. Nasayat nga rod no kasta. Aywan gayam tonight. Da magkumutanapan ka nun ni Bonnie ijay balasiw tao. Kasi ti Diyos, Uncle. Nakapanmutan idi na panalawas. Anya pagilyan nga iti napan na nagtrabahuan? Ijay Taiwan, Uncle. Factory worker.
Kastaya. Nasaya at mata. Ang umlay, ang mga nagbaliw kamata nakas kadagiti daddo mga asawa dagiti nakaabraw. Ha? Nakalipat na namin pinsan. Dagiti daduma ay sa bali pa din tinasumok da nga aramidan. Saan to mapasamak na ita, Uncle? Amok nga ilalaan ti pagbanbanugan ti asawak. Nang runa pa itan, taaddan iji sa bali a pagilian. Nasaya at nga rod ano kasta. Tayo nakman pa'y kumustaan ni nanang yaw. Nakman kay's istorya. Ay, sige lang, Uncle. Ingkailatan iti ayan ni nanang. Kumusta kan nga ay kasinsen? Kaas iti Diyos, sa anak mo ten akas iti sigod, akanayon a maulaw, kan ngumato ti presyon na. Ay, di ka nasaya at no kasta. Ay naanadam ti bagim kasinsen tapno, mairanod ka pa'y mutay ti pagbambanugan ni Bune iti abraw. Naimbag nga rod ta, naka-abroad mo ten kasinsen. Nga rod agam mo na bantayam jay manugang mau. Ha? Narikatan. Amumot siguro dagiti madamdamag ka dagiti daduma nagabrod ti asawa na. Amo ka nasingpot ni Buni a kaanakak. Iso saan a masulisog dayjay. Hangam, di tayo mo ti manugang mau. No anya ti pudno a kababalin na. Nasingpot ni Tonet, kasinsen. Nakaanos pa amang tartaripato kanyak. Nadaak ditan ng paliiwom lata. Narigatan kasinsen. Sapay at dalangana. Dagiti kayat dagiti mananggundaway nga alilaway. Ada puntom kasinsen. Anong sa bagay, saan anaasam arumrumwar ni Tonet? Kayat na ti agtalinaad dito'y balay. Ay nakasinsen, di ka kadiag kamkampantay. Basta bantayam ti amin agaraw na. Kumusta? Alay, tama lang agkita tan. Uy, si Kamot Gayam, Georgia. Naimbag man ta nagranata. Ngaro daaw? Di ka mga minin sumursurot ka da kami tong kalawisin da ka. Amo matan ti mudra akas kanyak. Ado ti as-asikaswan na. Naimbag kan ka awan responsibilidad mo. Talaga, sisi. Ay, bueno, may ka matagpasyar ay di salon ko. Tani, kasla na baybay ang matanday tabagim, oh? Ay, apo. O may ka matagpapintas, Asino ko matipapintasa, katawan mo't dito'y nilakay ko. Ha? Apay, ayan na ayan. Napan nagtrabaho iji abroad. Kasta ka di? O, di may mayat mananak ka na yun na napintas ka. Agasum nga itatagaya man di abroad nilakay mo. Di atan kastusan para itibagim. Pamper yourself, sisi. Agpa-beauty ka, bayam ta pasyaron kan tumaminsan. Urayon ka, Ibaga ka dagiti tropa, mabalin ka na sumurot ka da kami. Agaliwaksay ka ba't paminsan? Kit isurot na kanto iti ayuyan mi, tap nag-enjoy ka mat, sisi.
Bonnie. Hello, Tonet. Kumusta kayo ngay? Naimbag ta nakaawag ka manan. Nasayaat kami mat ditoy. Ni Nanang ngay, kumusta? Saan ka din na di mikarte sakit na? Saanan? Di mo pagdanagan ni Nanang. Uray dagiti ubing, okay damat. Si Kangay, kumusta ti trabahom dita? Narigad. Nasken nga anusan para iti masakbayan ti pamilya tayo. Ay, wan gayam lakay. Agpakada ako ma. Aw-awisan dak namin dagiti sigod agagayam ko nga agaliwak say mo't sagpaminsan. Kunak nga agpakada akpay mo't kan ka Di sumurot ka mo't kadakwada sagpaminsan Masapol mo't ni agaliwak say ka, Tonet. Amo ka narigad ti obra mitinal daw. Sakit may nayon pa ni Nanang kung asa si kaswam. Agpaiso? Palubusan nak? Ulin ko naklang arudoy. Mapan ka, tapno makarelax ka mo Agyaman nagnarod lakay. Basta, agan nagkakanayon dita, Nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway, tadinak pinaay ti asawak, idi nagpakada ken kwa naman ng Emmy. Nabayag nga minen ajak nakakuyog dagiti gagayem ko. Tinaminsan nga isusurot ko kadakwada, nasunutan pay, aging ga ati sagpaminsan, nagbalinan amasansan. Napadas ko ti simurot kadakwada iti bar, aging ga iti simurotak kadakwada iti pagsusugalan. Gaputa na swerte ak iti damo nga isusurot ko kadakwada iti sugalan, jak napupuutan, anaigumunak matan iti dayjay abisyo. Sa anak amakatal na, no sa anak amapan agsugal manang. Ti ipatpatulod ti asawak, ti kanayon ko nga ururayan, tapno addalaeng maaramat ko. Mas daaw pa yan ti katugangak, no apay amasansan amarabyanak nga agawid, tunggal rumwar kami kadagiti gagayam ko. Dimmakkel ti maipapaabak ko iti sugalan manang. Agingga iti nakapanunutak pa yan iti saan ang maiparbang tapno masustinir ko laeng tinasumok ko abisyo. Hello, Lakay. Pasensya kan tayo mawagak. Adda ngamin emergency ditoy. Apay, anya tinapasamak dita? Ni Nanang, interay ko dito ospital. Kalaat ngamin anatumba, itay nalpas kami anangan. Indiretso da iti ICU, tamarigatan nga agangas. Anya? Diyos ko, anya di ka madanagan. Okay, hindi ka sasaad na. Masapula ang agtali na agpay diti ospital iti sumagmamanong aldaw, tapno maobserbaran da. Ngam awanan ti rumbang apagdanagam. Sapay nagato ti trabaho mi. Saan ka basta makaawit to, Net? Ay, saanan? Siya kon ti makaamo ka ni Nanang. Mangipatulod ka laangan iti kwarta nga usaran mi diti ospital. Sigurado adakkel ti mabusbos, tadakat nga rod iti ICU. O sige, agipatulod ka dagos. Nabilang kurang ti patulod ko, iawag mo dagos kanyak. Sikan di makaamo ko ni Nanang. Wen Lakay, di ka agdanag. Sige tayo nakpay kitaan ni Nanang. Sige nga rod, agirin medyo akiti ipatulod ko itamot laan. Awagan naktumanan to, Net. Tapno amok mo niya ti kasasaad ni Nanang. Wen Lakay. Sige, bye. Aday ta, agipatulod ka no itamot laan. Addan kwarta nga aramatag amapan iti sugalan. Mabayadak mat siguron dagiti dadduma na utang ko.
kat makasubuta kon kadagiti abak ko iti sugal. Ada pa panak na importante. Nakaluto ako ni iti kaninyo kadagiti apu ko yo. Apay, mabayag ka kadi iti papanam, anak ko. Nanang, sigurado ang marabianak. Ay, agandad ka garud Masansan ba't gaminan ti irorwarmaw? Amagan no makasalaw ka iti managdakdakas, no kanayon amarabian ka nga gawid. Sana bale, taitultulod nak madya may sa agayam ko nanang. Adalugan na dayjay. Ay, kastaya. Ayun gayam, imawag ka din ni Boney. Kumusta ka numutan, iti ayan na. Kalkalpas may nagsarita nanang. Nasayaat mo ti kasasaad na ijay. Awan ka no ti rumbang apagdanagan tayo. Agkid-kid daw nga rod iti pasensya, taman mano ang makaawag. Makumikom ka no iti trabaho da. Ay, kaano-kano ngay nga agbakasyon. Ado ka no pa iti trabaho da nanang. Ngaminton makawaya, ang mga no makaawid ton. Ay, ikumusta anak to lang aruda no umawag manan anak ko. Ibagam nga aganad mo't iti ayan na. Wen nanang, makadanon. Alang arud, mapana kong tagur-uray yung jikadwak. Makaamu kayon kadagiti ubing. Maan kayon ton nanang. Ay, wen, balasang ko. Ni Bonnie ti umawawag. Diyak mabalin asong batan. Ang mga numadlaw na no sa dino ti ayan ko. Aday ta, awanan. Bayak pay laang. Ti amuna kat ada kami pay lang iti ospital. Taimbagak nga inton bigat pay ang makaruwar ni nana. Ay, sa anak ka nakasubot a pulos. Kan nakautangak manan kadagiti gagayem ko. Tanaibos ti impatulod ni Bonnie a kwarta kanyak. Anya mo tan. Anya nga tamanan a pamuspusan ti aramida. Tapno agkakwarta akmanan. Bonnie, anak ko. Si kakadingag paisaw. Siyak nga rod, nanang. Apay ada kayo ti nangilukat itiri daw. Apay nakariin kayo pa'y lang kat rabiin. Ay, jak pa'y karod ang tuglap. Nalaw mo nagkan, anak ko. Apay nga agpuypuyat kayo kat nabiit pa na ospital kayo. Makapadakas kada kayo dayta. Anya ti ko naman anak ko. Na ospitalak. Nanang. Di mat na-ICU kayo pa'y? Kasa tinyawag kanyak nito net, hindi na ospital kayo. Nay, sa anak mo na ospital anak ko. Ha? Awan tinapasama kanyak. Katno adda aklaang dito'y balay. Anya?
Apay nga rin imbaga kanyak ni Tonet na ospital kayo. Sa dinatayan na? Ay, rimwar manan anak ko. Itay pa'y bigat. Ha? Ada ka no na patagapapanan na. Kataging ga ita, saan pa'y asimbang pod? Anya? Tiyawanan ba na babae? Inaramat na kayo pa'y itikinasalawasaw na? Ayan, dagiti anak mi nanang. Nakaturog dan anak ko. Napakan kumutidan. Sa dino nga ta tinapnapan ang dadya babae. Nanang, nabayag ka din nga aramidan na ti kastoy? Wen, anak ko. Kunak ano amom, ta isumot ti ibang pagana. Palpalubusam ka no, ta sumurot ka dagiti gagayim na. Jack ilibak day ta nanang. Palpalubusak. Angam jak amo amasansan gaya man nakastoy tar aramidan na. Kat tinasakit. Inaramat na kayo pa'y. Tapno makadawat lang kanyak itidak kalagatad. Nga isok ano taramatan niyo yung ospital? Ay, anak ko. Isumot lagay makastalauna yung ti panaggagar kong agawid. Tadagay maduktalak. Agalwad kanyak na siya babae. Ay na, saan mo adangdangran anak ko? Amwam nga umuna no papapanan na. Kanoan niya ti pangararamatan na iti kwarta. Diyak mo na niya ti maaramid ko apama na makitak nanang. Oray ka sumangpot di awanan bain. Naggapwam. Ha? Bonnie? Ada ka? Bonnie? Di na karakupan. Awid ka di pa'y dahito iti may sanga inak. Naggapwam. Kwa, Bonnie. Apay nagulbod ka kanyak. Dinardaras ko tinagawid ta kaya't ka makita ti sasaadan ti inak. Takunam ana ICU. Ngam gayam, pasig nga inuulbod dagiti imbagam kanyak. Pakawanan nak, Bonnie. Kadwang ti lalaki, miso aparbangon na nasimangpot ka. Iso tinangar aramatam iti kwarta nga impatpatulod ko. Ako nam nga aramatan niyo iti ospital. Awan lalaki, Bonnie. Iti oray ka anuman. Saan ka ginulipan? Sa dinungar ti nagapam. Kanapay nga aramidam ti kastoy, Tonet. Kakaasi ak nagtrabaho iti balasyo tao. Tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan nyo ditoy. Tila ang kidkid dawak. Asi kaswam dagiti anak ta. Kastamot ta ni nanang. Ayan ti konsensyam, Tonet. Pakawanan na ka. Aklo na ka nagulbudakan ka. Naramit ko ti kastyay. Naputa na igumo na kiti sugal. Ado tinaipaabak po. Kan nakautang ka dagiti gagayim ko. Anya? Apaya nasumok mo tagsugal. Sorry, sana na maulit. Nabayagan na kayat ko ngayon dyan. Gamawan pangalaki ti pagbayad ko kadagiti nakautangak. Sana kigasang-gasa takmanan. Barang makasubutak. Babaan iti kwarta ngayon patulod mo. Pagawanan nagpuni. Jak amo na niya ti sawak, Tonet. Jak impagarup ama aramid mo ti kastoy. Jak pulos impagarup. Apay nga awan mo to ni Bonnie. Arig na nairida paklaang. Ngam awan mo tan. Sa dino tinapanan na. Napan ka no nagpalamis, iti ayan ti katrabahuan na akadwa na nagbalikbayan. Nanang, pakawanan dak. Ay, amo kadak kalabasol tinaaramida kada kayo kan ni Bonnie.
Pagbababaw ti amin nanang. Pangaasiyo tatulungan dak. Tapno mapakawanak pa iti asawak. Bay ampay laeng tapno baka panunot. Narigat asabatan ti pudot ti ulo na. Amo ka makapagsarita kayon tuumot laeng itinasayaan. Sapay ko mata mapakawanak pa'y ni Bonnie nanang. Ikari ka dyan ulitin pa'y tinaramid ko. Patpat gakunay ti asawak nanang. Tunet, balasang ko. Katuray ka na kayo. Agidawak iti pamakawan. Inaramat kayo. Tapno mapatgan lang ti kidawag ka ni Bonnie nga asawak. Pakawanan da kuma. Nalaos ti pa nagbabawik. Bay anak ko. Taintun agsubli dito'y. Kasaritak to'y tinalapat. Amok, asaan ka akasta klase a babae? Amok a mapakawadakan tumatlaang ti asawam. Kat maurnos tumatlaang ti amin kada kayo. Kanayon akadwami, tunggal rumwar kami ng agkakaopisinaan. Agkalugaran da kami ni ti office mate ko. Malagip yu ka di, nga adamay sa agundaway, at nga trabii akon anakaawid, kan nakainumak. Wen, iha, kat matantanagan ak unay idi na nangururay kan ka. Iso daya ti pan nakapasamak ti amin, papa. Adda na pasamak kada kami iti daydi arabi. Ngam di kayag danak? Takderan na tinapasamak kada kami. Ngam, amom ka din day ta alalaki. Kaya't ko asawan, amomon nga niya ti kababalin na. Tinapatag, bigbigan na nga iso ti ama ti anak ko, papa. Kaya't ko ang makasarita day ta alalaki, Shasha. Anya ti trabaho na? Messenger iti bangir nga opisina, papa. Anya? Messenger? Iha titulado ka tao. Certified public accountant ka. Ngam tinutupam ti may sa messenger. Saan ka kadingag pampanunot? Kas na kunakon, tinapatag, bigbigan na nga anak na to'y sikog ko, papa. Anya kamatan, iha. Di mo pa'y inikan patag ti ado arigat nga agpadpada. Dagiti sakripisyo tatapno makaturpos kalaeng. Hita, kastala nga lalaki ti pagtungpalam. Napanan ti utak mo, Sasha. Kasladyak pa'y lamamati akas ti tinagbanagan ni Sasha manang. Nagsakit a panunutan na kalpasan dagiti inararamid ko para kankuan. Awan matlagayam ti pagmamaayan na. Nga magdadatan ti kinapudno, Raul. Napasama kan ti pagbutbut ngam. Nga maawan maaramidam ta kinayat dayta ni Shasha. Kasla nagtupak kanyak ti langit manang. Kilata na pukaw ti inararapap ko ang nasayat ang masakbayan ta anak ko. Nukano ang nagbali na profesional, santo pa'y lamapasamak kan ko na ti kastoy. Anya ti nagkurangak. Awan ti nagkurangam, Raul. Impaay mo ti amin mo. Di mo pulos pinanunot ti bagim. Iso adi mo kumapabasulan tabagim, Raul. Manang. No adaman rumbang amababalaw. Iso dayta ni Shasha. Saan mo ta panaguyaw? Agam, nasaysaya at kuma. Nukas matlakan ko na ti pagtungpalan na. Dayta nga ro ti paglading itak unay manang.
Awanan ti maaramidam. Addan iti umno nga edad ti anak mo. Tapno ag desisyon para iti bagina. Ken iti masakbayan na. Tinasaya at nga aramidam. Paumayam dito'y jay lalaki. Tapno makitam. Ken makasaritam. Kasladyak kabailan, manang. Rumba nga iturturad mo. Babae ti anak mo. Uray saan asika ti agdesisyon. Masapol ama-amamom day di alalaki. No may parbang matlaang nga iso ti agbalin nga asawa ti anak mo. Sige, manang. Ibagak na itakan ni Sasha. Agpaisumat kit diti ko nam. Masapul amok mat day jay alalaki. Adda kamin, Papa. Nasaya at met. Ala, agtugaw kayo. Naimbag arabi iyo, ma'am, sir. Si Kani? Iso ni Lance, Papa. Lance, ni Papak. Kan isumot ni Tita Sandra. Nasaya at mo't na nakapasyar ka, Lance. Talaga kaya't daka ama-am-am mo. Tita. Pasensyaan yun ni Raul. Talaga naklaat iti kinapardas na iti paspasamak. Lance. Amom ka din ti kasasaan ni Sasha. When, ma'am? Kahit anati plano yo ita, tagastan ti kasasaad ti anak ko. Nakasagana ka mangitakdar iti napasamak kada kami, sir. Baro ka kadi. Awan asawam. Awan, ma'am. Nasayaat. Awan anak mo. Ma'am. Ulitek. Awan anak mo. Adda, ma'am. Adnya, adda anak mo. Papa. Mano ti anak mo. Dua, ma'am. Diyos ko, kunak nga awan asawam, nga maapoy nga dadwa nga anak mo. Papa, saan da nagkasar iti ina dagiti anak na? Amom amin dagito'y Sasha. Apay di mo impakamu kanya. Raul, agkalma ka kumalaan. Manang, kasano nga agkalmaak? Agasam, amo ni Sasha nga dadwa nga anak da ito alalaki. Ngam di na pulos impakamu kadata. Saan nga importante dayta, Papa? Tinapatag, adda dito'y ni Lance, kat aklunan na nga iso ti ama ti sikog ko. Amom ka di da ito asinarek mo, ha? Adda responsibilidad da ito alalaki. Adda anak na. Kapailam nga aklunan da ita, nga adda anak ta agbalintong asawam. Wan, Papa. Tinapatag. Adda madakkelan nga ama ti anak ko. Tsak pulos namnamaan dagita pa nagrasrason mo siya. Tsak lapulos impagarok. Papa? Bayampay laang ni papam. Nakarkaron adi na maaklon tinapasamak. Nang runa ita, tanaamuan na nga dagaya man anak ni Lance. Awanan, manang. Talaga naulawan di ka anakam. Kinasaritak ni Sasha. Ngam talaga natangkan ti pangadang na amakidan na itinay dya lalaki. Anyamot di anak ko. Awanan ti maaramidan ta, Raul. Nangadangan dya anak mo. Kat talaga pinili nanday dya lalaki.
Imbagak pa'y kankwana asaan nga agdanag. Taadatamot nito'y amang tulong kankwana. Aging ga iti makapagpasngay. Kataan niya tinsungbat naman ang. Di na kanukayat nga awan mabangunan nga ama ti anak na. Isabay amon. Itadmon ti pamalubos mo. Panawon matan tapno ipaayam ti panawon ti bukod mo apyag. Saan ka nga umububing, Raul? Deserve mo matagbalin ang naragsak. Uray iti sumagmamanulaangan a panawon nga adda ka pa'y abiyag. Saan mo nga italiti bagim iti anak mo? Agaliwaksay ka mat. Manang. Ipaay mo noan niya ti pagayatan na. No agbalinto na saya at tibiyang na. Pagyamanan tayo iti Diyos. Saan mo't nga idawdawat? No saan to nga agbaligi? Adatan tulat ta mga klulukan kwa na ken iti anak na. Saan ko mga agsaksakit tinakam mo, Raul? Tapno saan anadagsan ti serken abiyag ni Shasha nga anak mo? Bakit? Imawag ka din ni Lebe nga anak mo. Nabayag mo't basitan na saan ngay mauawag Nagsarita kami itay laeng. Pasensya ka nun, tanapan gayam na kiseminar ijay Cebu. Iti may sa kano a branch ti kumpanyada. Kasta aya. Isumot lagayam Amok nga bin kahit adi na may turod ti saan nga umawag. Wan nga rod Damdamagan na nga rod no kaano ka nung agbayad di adi na. Taamang ipawit iti kwarta. Kastamot ten iti paragastos tayo diti balay. May baglaengan ta na saya at tinastrek na trabaho o di Manila. Iti likodan ti kasda kinatao na nagtured anapan nakigasang gasat itadayo a lugar. Wan lakay. Iso nga uray ibagbaga dagiti daduma a problema kano ti anak abayan. Saan ka data? Tanagsaya at atao di anak ta. Ay wala. Ipampanakal ko unay da di nga anak ta. Bakit? Oray asino ti kasangsangaw. Talaga nga ibidbidak kadakwadan ni Lebe. Umay kumamat ag bakasyon. Tamailiw ak una yung kankwana. Ngarod Oray siyak, mailiwak matan. Ay di buridak mo ay. Agawid to kalpasan ti klase na. Amumot saan anasam iti pasyar ni Lian. Sa bagay mo't kit di Malangarot tayo nakman pa'y iring pas jay aramidag akulungan ti manok di talikod ti balay. Sige nga Rod, tagluto akmutan iti pang maluman tayo kadalian. Nanang, imawag gayam itay ni Manong Levy. Ipatulod na kanon di pagbayad ko di pagadalan para iti final exam ko. Kastamot ng ti kwartayo. Ay baka mukan to nga ruden amang irwaranak ko. Aywan, malpas man gayam ang timay sa semestre. Dadanikan agturpos anak ko. Wan nanang, naimbaglaangan tapi nagadal naklata ni Manong Levy. Kat kayat na makaturpos ka mo takas kankwana. Kitaam ni Manong mo at natalgad at trabaho na ije Manila. Kaya't kung tumatag trabaho ije Manila inton makaturpusak nanang. Saan nga dayo ang mapasamak da Italian tada ije ni Manong mo. Imposible adi nakatulungan ang makabirok iti pagtrabaho am ijay. Sapay kumaan nanang. Tapno dua kaminton ka ni Manong ang makatulong kada kayo. Simple laang matibiyag dito probinsya. Saan anarigat tibiyag dito basta nagagat ka. Napanagnakamot na ita saan aya. Sabagay, ngam talaga akayat kumot ija Manila no addan to pan nakabalin na, nanang.
laklakit din no makaawid ak ita iti nasapa. Ngam narabianak man hindi ti opisina. Tadanas ka na overtime. Kasano? Mas hapula may ringpas da ito ay para itong bigat. Sapay jak nakapakada ka ni Bob ang marabianak kita. Day off na kat sana si Marek. Ang mga noon niya man yung tinararamid na di apartment kat sigurado nabambanog man day jayan. Awagak tulatan iton madamdama. Tapno saan mo't ang nakakaasin nga agurura di apartment mi. Ibagak ka mo nang tulatan na mga tapno makainanamatan. Tamasa pa man na sumrek iti trabaho na intun bigat. Agyaman na ito nakasangputak mutlaan yan. Naimbag tadakan. Ha? Nakaring ka pa ilaan, Bob? Inururay ka nga rod. Saan ay nga imbaga kita imawagak na umuna kalatan amangan tapno di ka mabisinan? Impagarup ko pa ikit di no nakaturog kan. Imbagak pa asa na balen tadamat tulbak ko. Nakaring ka pa imutlagayam. Levi, amo matadyak makaid na. Aging kaya di ka pa si Mangpat. Mala, ingkagpalisan tayo dasar konti kananta. Ay na, sika talaga. Agasam, ta inuray nakpayamangan. Siyempre mata. Dagiti paborito masidarin tinlutok. Isa masapol nga giddan ta amangan. Okay, mabit lang arod ha. Agpalisak laeng. Kalpasan na, mangrabiitan. Partner ko ni Bob manang Emmy. Agpapaay matlaang iti maysa nga opisina ijay Manila. Nasingpot ni Bob kat agtalo atawanan ti relasyon mi. Agpada kami ama kumikom iti trabaho. Ngam napalalo latta ti panangasikaso na kanyak. Banag nga ad-adan anakat nagan ti riknak kenkwana. Gapot ama kumikom akuna iti trabaho. Manmanon ang makaawidak iti lugar mi. Ngam jakmat ket di maliwayan ti agipaw iti ti allowance para iti pamilya, nang runa ta syakket nga rod ti mangpapaadal kanilian akabsat ko, adandani matan agturpos iti kolehyo. Iti may sa arabii, kinasarita na ni Bob. Itay papalpaliiwan ka. Di ka matagtagari, sipod sinukon kay ito opisina yo. Ada ka di problema? Awan matkit di. Pampanunutik laeng ti may papaniti na inayon na trabaho kay office. Anya ti na inayon na trabaho? Ay na, syakit din ti tinutukan da mapan ag-check no da parikot iti branch mi iti Cebu. Diyak kumakayat siyak ka no matital ka ni boss. Oh, di mo pa'y kayat? Challenge da ita para kan ka. Tapno may pakitam ti kinasirib mo kadakwada. Anya ko mati problema may papaniti da ita? Sika ti problema, Bob. Kasano ka lang na awanak? Di pa'y awan ti mga sikaso kan kan? Siyak ti problema? Anya ka mo tin Levi. Di nak problemaen, takabailak mo ti bagik.